Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Langtukthepi LP School along headmaster pen klardak alam KC atum aphan kachiningri pon. Nijang Karbi Anglong Amren constituency kaparlo Langtukthepi LP School along headmaster Terang Sangho pen hadak school along kesung aputhak KC aphan chiningri pon. Sonsi bangso school along kesung lake osomar atum aphan kapajunji alang tame ave lapen boundary tame longdundelang. Lapen aphrang ke school building tame dolo bonsita bangso school hem 2023 aningkan tomon kethe kevang amat akardong tomon pondetlo. Lapen non ke rong asar chek chirungsi, chek ahemsi non ke kim pon nangkoklo. Lasi bangso school prapjin pen nangsemar pipon serak nangji pusi headmaster pen chiningri pon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Kadokave atum aphanta neli adap kardom pajir-iklo, kardom. Neli dak Langtukthepi LP School along non thanbom, neli headmaster lo. Pen ladak school ke teacher inutvet, osomar aphai 35 an do. Neli ta dak kevang ajirding dela, ningkan isi avela. Non solibom 2024 April 4 tarik si neli dak nangjoin Langtuk Thepi LP School along. Laso aphrang neli Nongkrong English LP School alongsi do. Lasi neli dak nanglang nangkejoin pen neli kethekdam long ke lahelo, school hem ta ave. Kedamtang aningkan 2023 tomon kethe laso ajok pen masi sarnung ta ponplanglo. Lapen laso aphan repairing aphan ta la neli ahin pen ta pilo, lapen neli vangve aphrang a head sir ta report pilo, dak SMC kadokave atum pen chelang chetu pensi, pen neli nanglerok pen sitame lahai hui aphuthak ta chingvai pen nelitum ta pidamlo. Sitame non anta nang laso a grant mate laso repairing ba akimi pusitame nangkeleji aphan non anta avela, angring thekdam longlela. Lasi non hala kedamtang kekimtang a school hala permanent adim abangke class dolongledet si neli kevang ahut sitame laso a school ahem si rong SMC atum pen kadokave chelang pensi kekimlo pu. Kimsi non ladaksi class ta solibomlo, pen laso adim ta temporary ahem binak nangtum ta theklonglo, lahai arpong gutei sop karlu anta cholaplo, tin ta kehop binak, lahai kehop apor anta aka ajintak mate la achek lapen ke karlu dun-et masi non lahai ta kachijokji aphan angring the-ulo. Lasi tomon pini jongsi asap bak kethe pulote ladak ke class kedoji aphan ke akesung mate kaphere meme dokoklo, athe lahai hu tin kejokji aphan ta angring dokoklo. Lapen desk bench pen kechenglok, la school ahormu, registers pen amukha pen kechenglok, kit bohi, osomar abohi, ba FTB, lahai pusitame thangta binopinlo, karlu anta cholaplo. Lasi non prapjin pen SSA mate block, education block, Rongkhang, lapen ke council kachari abangphu abangphi kadokave aphan sitame, dak department asar, authority atum pusitame laso school along non prapjin pen grant nangpaleji mate repairing nangpaleji aphansi neli ahin pen choningri parpiklo. Lapen ke ladak ke single teacher bina amatsi katora do, laso aphrang ke dak assistant teacher TET pen nangtoi do sitame alanglitum koson pen lone dak pen chedam thujuilo, ningkan isi bak ta doma ave ma ladak. Aphrang double teacher dover adim a school lo ladak sitame non ke single binaklo. Lasi lahai hui aphuthak sitame department ahin pen sitame nangkelang lapen ke puthot nangtoi thuji aphansi neli ahin ta choningri thulo. Accha, labangso school along lang lapen me laso avarsai abang koson? Nangkele nangji ke do pu sitame non anta thangta avepin lang, thang facility ta, drinking water facility punon avelang. Solar abang te nanglelo, solar ke neli si, neli methang masi ha kipi adim pen Manja along pen neli methang si hadak storage adim along pensi neli methang si vansi dak school hem an nangchipalelo. Lasi non mat ke drinking water facilities aphan ke JM ta avelang, lapen ke pine council ahin pen nangkerap pine ring well pu tame aphrang phrang pusitame neli nangthekdam longlelang dak. Accha, thoi malom an ne town malom an ke boundary school boundary wall do do lapen do chike-ong sitame inglong malom pi apotsi boundary wall abang avedet titi lo. Neli karjudun long neli ahin pen ateng pulote boundary wall ke mane ahum tin a school aphan ta pi-etji pusi pu. Sitame aphrang a list dolo, konene a school ma kapale kelongji lahai a list an ta pilo. Halaso a list along neli along ta non ke neli along ajodi olo a list kepi amat neli along avedetlo. Chidirledetlo. Mate WhatsApp pine lason pensi kepi pi chorana. Amatsi halahai a list kepitang atum apot adim anta non anta kelele adim si ke-ong la. Laso aphrang ke neli Langtuk Thepi abang be aphrang neli Nongkrong alongsi thanbomlo. Nongkrong along sitame neli kethan adim along sitame boundary wall kelongdun a-list klangdunlo, sitame non anta laso a-list klangdet pen ningkan hini dak dam-etlo, sitame laso a-boundary wall non anta haladak ta non anta pale damdelang, ma klem thekdam longlelang. Lasi non ladak ta avelang, lapen ke phase wise si piji. Non a-list kepitang atum keklangdunde atum aphan sitame mo second list, third list lasonsi phase wise pipo, pachetang thai pusi kaningje ke lasonsi nelitum aphan nangthan. Sitame koson lone lake authority department pu block ahin pusitame ba council ahin pen pusitame labang ke alanglitumsi chinipo. Nangli men abang son ne? Neli men abang ke Rotneswar Terang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.